Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kami, Aneka Mesin, produsen mesin pengemas yang handal dan tangguh. Halo guys, di video kali ini kita akan melihat bagaimana proses pengemasan bumbu rawon cair dengan mesin pengemas cairan dari Aneka Mesin. Disclaimer dulu ya guys, video ini bukan dilakukan untuk proses pengemasan akhir untuk produk dijual ke konsumen. Hanya sebagai pelaporan bahwa mesin pengemas yang dipesan konsumen sudah selesai dan siap dikirim ke tempat konsumen, bukan ruang pengemasan semestinya. Jadi ini masih di lokasi workshop kami Aneka Mesin. Mesin pengemas bumbu rawon ini dilengkapi dengan pengaduk atau mixer di bagian hopper penampungnya. Karena bumbu yang kental akan mengendap di bagian bawah, sehingga butuh mixer untuk melancarkan proses pengemasan bumbu cairnya. Mesin ini dirancang untuk mempermudah dan mempercepat proses pengemasan produk bumbu seperti bumbu rawon, bumbu soto, bumbu rendang dengan bentuk semi cair. Khususnya bagi Anda yang bergerak di bidang usaha bumbu kemasan, baik skala UMKM maupun industri. Sekarang kita lihat cara kerjanya ya guys. Bumbu rawon yang sudah dimasukkan ke dalam hopper penampung akan langsung tersedot oleh pompa piston. Kemudian ditakar secara otomatis dengan akurasi tinggi. Dan dikemas ke dalam sachet dengan volume yang diinginkan. Mesin ini mampu mengemas dengan volume kecil hingga besar dengan maksimal 1 liter tiap kemasannya. Prosesnya cepat, rapi, dan konsisten. Sangat cocok untuk meningkatkan kapasitas produksi Anda. Mesin pengemas ini memiliki kecepatan hingga 50 pack per menit, tinggal diatur aja kecepatannya. Jadi sangat ideal untuk kebutuhan produksi tinggi. Selain itu, konsumsi listriknya juga cukup hemat, hanya sekitar 750 watt, sehingga masih aman digunakan untuk skala usaha rumahan maupun industri kecil. Dan yang paling penting, mesin ini dalam kondisi baru dan sudah dilengkapi dengan garansi. Jadi Anda tidak perlu khawatir soal kualitas dan keamanannya. Oh iya, untuk plastik kemasannya masih menggunakan plastik polos ya guys, karena ini adalah trail uji pengemasan produk. Bagi Anda yang ingin mencetak kemasan, bisa juga loh di Aneka Mesin. Nanti kita buatkan desain roll kemasannya secara gratis. Kami siap bantu branding pengemasan produk Anda. Volume, bahkan sampai model pengemasan bisa disesuaikan dengan keinginan Anda ya guys. Untuk di video ini, model pengemasannya adalah 3-side seal atau seal 3 sisi. Sesuai permintaan konsumen, dengan mesin ini, proses pengemasan jadi lebih cepat, lebih mudah, dan tentunya lebih profesional. Bagi Anda yang tertarik atau ingin konsultasi lebih lanjut, langsung saja hubungi kami melalui nomor WhatsApp yang tertera, atau datang langsung ke workshop kami.